Mae yna rhan o'r corff sydd yn dueddol i dynhau. Felly heddiw mae dyn ni am ymestyn chydig bach. Gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Mae'r sgarff neu'r tywal gyda fi i helpu. Dyn ni am cychwyn efo'r sgwydda. Felly, braich allan ac i mewn i gychwyn. Ac mae'n siŵr newch chi ffeindio fel mae'r ysgwydd yn dod ymlaen, mae o'n haws. Ond fel dych chi'n symud yr ysgwydd yn ôl, mae o fwy anodd. Felly, dyn ni am gweithio ar y symudiad yma. Mae'r llaw yn mynd allan i'r ochr. Dwi'n mynd ar llaw arall o dan y braich a dwi'n trio cyrraedd y llaw. Mae'n anodd i rai ohonoch chi, felly dyn ni am defnyddio'r sgarff neu'r tywel. Gafel ar y sgarff neu'r tywel. Mae'r braich yn dod o dan y braich sydd wedi plygu, fan hyn. Dwi'n gafel ar y tywel. Dych chi'n gweld sut mae'r braich yma'n gorffwys ar ben y braich arall. Ac yna dwi'n tynnu y braich allan. A mae hwn yn helpu chi troi'r ysgwydd tuag allan, yn hytrach na bod yr ysgwydd ymlaen. Ac os fedrwch chi wneud heb y tywel, dwi am ddangos i chi sut i wneud heb y tywel. Dwi'n gafel ar y braich a dwi'n teimlo'r ymestyn yma lot fwy na pan dwi'n defnyddio'r tywel. Felly, dyn ni am gwneud i'r ochr arall. Felly, dyn ni eisiau'r ysgwydd i dynnu ymlaen. Dyn ni'n trio cael yr ysgwydd i symud yn ôl. Felly, gnewch fel hyn. Mae'r llaw yn symud allan. Mi fedrwch chi droi eich llaw i fyny am y to. Ac yna, dyn ni'n cadw'r braich allan. Os fedrwch chi wneud heb y tywel, mae'r braich yn mynd o dano. Dwi'n gafal o gwmpas y garddwn neu ar y llaw, a dwi'n helpu'r braich i symud allan. Os na fedrwch chi wneud o fel yna, dyn ni'n gafal ar y tywel. Dwi'n symud y llaw allan. Mae'r braich yn mynd o dan y braich sydd yn gafal ar y tywel. Dwi'n gafal ar y tywel, ac yna dwi'n tynnu'r tywel i lawr mwyn troi'r braich allan. Ac dwi'n dal o'na, ac yna ymlacio. Felly mae'r symudiad yma yn holl bwysig, yr tynnu yn ôl. Felly tynnwch yn ôl a gwthiwch i lawr. Dwi'n licio gwneud yr ymarfer yma hefo'r ddwy law a'r gwaelod yng nghefn. Fel hyn. So mae'r ddwy law i lawr, gwaelod yng nghefn, dwi'n tynnu'r sgwydda nôl ac yna dwi'n gwthio i lawr. Ac yna eto, nôl a gwthio i lawr. Wrth i fi wthio i lawr, dwi am symud ymhen i'r ochr. A wedyn dwi'n ymestyn yr cyhyr ar ochr y gwddw, ac yna i'r ochr yna. A mae hwn yn ymestyn yn gry i fi ar yr ochr dde. Ac yna i lawr. Symudiad arall sydd yn anodd ydy rhoi'r braich i fyny'r cefn. So mae'r ysgwydd yn troi mewn, mae'n llaw yn mynd reit i fyny mor uchel a fedra i gael o. Ac yna dwi'n defnyddio'r sgarff, fflich dros y top, dwi'n trio gafel ar y sgarff a dwi'n medru gwneud. Ac yna dwi'n symud yr bysedd yn agosach ac yn agosach nes bod fi'n medru cyffwrdd ar bysedd. Rwan, os da chi'n ffeindio hwn yn anodd, da chi jyst yn symud eich dwylo, yn agos at ei gilydd, ond diolch ots os da chi ddim yn medru cyffwrdd. Ac yna dwi'n dal y symudiad, tra'n eistedd i fyny, tra gweithio cyhyra'r cefn. Ac yna'n ara deg, dwi'n symud y ddwy law oddi wrth ei gilydd, ac yna dwi'n mynd i newid i'r ochr arall. So mae'r braich, dwi'n troi'r braich i mewn, dwi'n rhoi cefn yn llaw i fyny nghefn, ac yna mae'r tywel yn mynd dros y top, dwi'n gafal, unwaith dwi'n gafal ar y tywel, dwi yn symud yr bysedd at ei gilydd nes bod nhw'n cyffwrdd. Os na fedrwch chi gyffwrdd, diolch ots, gweithiwch arno fo'n ddyddiol. Ac yn y gobaith, mi fydd o'n gwella. Dwi'n dal o'na, teimlo'r ymystyniad ar yr ysgwydd yma, ac yna dwi'n symud yn wylo oddi wrth ei gilydd. Os da chi'n eistedd lawr lot, mae'r cyhyra'r cefn y goes yn tynhau. Gnewch yn siŵr bod chi'n symud reit yn ôl, ymestyn am y droed, ac yna dal y symudiad, jyst am chydig o eiliadau, ac yna i'r ochr arall. Dwi'n teimlo yr hamstrings cefn yng nghoes yn gweithio, yn ymestyn, ac yna nôl. A 'na fo, wedi ymestyn ac yn barod am y ddiwrnod.
Gobeithio ydych chi wedi mwynhau. Hwyl!